Kurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chena Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Obotuko no bwikomi na gatano na kabere asomotio nyiga ogatato omwako yiga bwechiri bubere merongebere na isano na gokwandria ndonsia soru mwanchumo rigeria kurwa sechi studio chito chake Tembe TV asobo gatagati omochobo songe county ya Kisii chinsa nibere chia bondo botuko okwarigania semesa yekionga chinsa ibere tonyara ko batuko sange Jumatate yiga kurigeria aria bariki baito ba mangana ba sangirire kurwa semambi yarenge ntambe wika chinga kechiga Chirikonkoro kwa Clinton Ondigi, Wilson Makori na chikonkonya kurwa sensemo yomono boy manyerio kwa nekia bunango kumanyatura igonsia se nchirengia karibu sana bali bonsi bago tubwatere kurwa sensemo yemitandao Facebook na YouTube unage Tembe TV na boygo bali baganda tego tubwateria se website yetu www.getembetv.co.ke emesa yekionga chinsa ibere hobotuko boiga mwanchumo rigaria togo chaka kurwa se county ya Nyamira aso mwakilishi boba subati kurwa se county y'umwishimiwa Jerusha Momanyi anyana ko kugendria hetaro yaye ya magendro ndimono yoko baenekeria abananchi bechi nsemecho amagendro ritkoria rero niganyara ko koenekia
okoigorwa kwegesima kia mache hase ekenyoro kia rianyaemo ekigotoka ase ward ya Sise bunge ya Burabu ase county yo asanyare kobaga koboria boigo abare bari bachorera nemono bari bagesiasa koenekia bunango chabaramo kubwaterana erigocha koenekia bokoreri borobia na boiga magendro gochia sabananchi muri kitopoli kapokara nwarenga somo igoyo abono tuwarigane roboti ruga senchira yuboikirano nime yekenyore keiga kia rianyaemo ekyo gotoke meye wadi ga Sise bunge ya Burabu ya county ya Nyamira ekiasa matuka magega kiagendera ko bagegotigwa magega kubwatekanamo no kombi wa mono asokoro kwa mache obolendi egati ya magenderande. So from my office I have come today to launch what that spring ekorokulia nyaemo na chakubaroncheria mati linda mata aliabo aba masab obemoko yatumeka igoba omusaso ko munene magega yabamenya abaigari tukolia rero kunyaraka baba gochakirwa bene amacha yobarat kunyaraka baba gotumeka oruberio ochakiwamo no mwakilishi wabasubati korwa se county Nyamira omusubati Jerusha Mumanyi kukwanekereke iga Mumanyi nigagendera ko bagakurira ngainse ye ekiganja gya Ngav na kunyaraka bagakora emirimo yawe ikiranira kunyaraka bagakubaikiraniria amagendera abantu abange egati yabo ko bakonya abana unabona abe skuru yega ya rianyaemo abo baratkunyaraka bakonyoro mwesa sokonyora amache naboigo obolendi bwisaine negeti bono giakamukire kurugesa amacha yabe kubiya agaswa asabwenete kogenda abalimu na abayibori bare rero mbatatebe negeti kyaba muna baligere iri korwa tigwikibere cyaetire yakamukire buya and they will be so happy korora abana baba baguchiesere geti keribuya igoboigo Jerusha gendere ko bagagusheme biara nanene abaraikora se county ya Nyamira bali bagendere ko bakungusanana yentaganire gocha mu bunenchire yemo ere irimoke county ya Nyamira igoro kemagenderero asatebire nereri chibulise nirira konye county ya Nyamira igonko nyoro turasara nene emyake yetigare tebire nenusu still na asara twarorire kurmayaga na asara still to endera korora asara lakini twara komosorra bono iga tigabanje bairana ne baikaransamo county area itagenda mutwe kyagera na magendero tutagite ya 2027 ninde tayari gocha kaboro kimne meremo yare gokoru kurmagega ekyagera sabangina bairwe meremo bakorire meremo buja no muroberio abange banyara ko bakogokera kurwa Sinsemechiga na kulia eire gutkunyara ko bakomo koboko Yerusha usyo wechukura chirobeire cyomaka kiri 2022 ambiyamo nasamana ngwakora sekenyoro gyeito asogo toema ijwira konye no eno mutako uri otari kwenyara nere emete nene buoya andi na site gakomende agosesenie ayali motwe na sabe goretinjera onyore twanyanyamo guseiso gaso ebatagete obe gabana otoga kabisere ebiko bikwete Nyamira eginko reportere getasene kya wanchete kya Gatembe kurugaiga hase Sinsemechiga cyali yanyemo ime ya ewadi ya Sise bunge ya Burabu ya county ya Nyamira inche igongoro kwa Polycarp okara Mwancho murigaria totigareta se obokoreri bumwakilisho ibo basubati kurwa se county yo Mheshimiwa Jerusha Mumanyi niko boigo agendrire kurokoboria gochia sabanenchi ase Sinsemecho koene kyabuna nkobeka bari miruberio yogo cheko gikira chisege chegenka echiyo korengana ne chinkwana chae na chanyar ko bachikorenta bosichigo turubania omorembe abego koerra hogo taigwana ase chiamate egento boigo kerere go turubania omorembe ase Sinsemecho nigo harure ogokuro gotindi gochia sebonsi bari barache kubwatira nigo goikirana chisege echo chegenka nigo barachi koimokerigwa egetambo kerege tindi kerichiko mnagotumanyo murikito Fatgad Gesemba Omo wakireshi bwabangina imeye county ya Nyamira omusike Jerusha Mumanyi nigo agendereria kogikerya ebikorwa byekisegi kyegenka abwase abande bakunererwa na kubwatuka obosemya bwaye buna nari tayare asogotenena amonuria oresoke na kubeka amanganaye arabu eryo amokonye nere anyore omorembe kwa wamama wanapigana katika maboma. Kuna wasichana ambao wanadhulumiwa abana chinyarukamba rororo ima bako dhulumiwa batabwati na wenu umuntu bagukwanira. Leo hii nimekuja hapa kuhimiza kila mmoja kamuranje kiroyo masore, ukiona kuna mtu ambaye anakufanyia dhuluma ambaye unataka serikali ikusaidie, mama county niko tayari kwenda na kuripoti hayo yote, na huyu mwenye atakuwa
involved, tutamtafuta na tutamshika. Omoske Cherusha nigo arekwaya kwana ajaiga sekenyoro kiaria nyaimo ime ye ward ya esise bunge ya Borabu county ya Nyamira ekero kyomonyiga bwo gwikirania amagenderero ase ekinyoro keiga abwase boigo atebire nonye nomugaka oyobeire gagwetera kisegi chegenga nigo boigo aramurwanirire amo nuria uratokega gwikirania amabaya iga igetambukiro kerichiko ikiraimukiwe asare ama tukainayo ko yabeka njuta geteko yasabera radio rabeke ngano kategento getoko sabera una inchebano iga inaro nkura liando siesengotia abantu balia bakurwania bangina nyomba osomo ngino lyo korwani musacho wese ngenchoro tenga tari kwenyara buyaigo hata wewe tutakuta nonye naye ngo poligitore etukagete kila mmoja apate haki yake mahali popote hako ajue ya kwamba hako na haki ya kuishi nojo ndo pale okokagera na ojo rororo kuchukupana tabla tio munwa bena takupana. Mimi kama mama county leo hii nimekuja kuhakikishia ya kwamba serikali ni tayari kurwana na inwesegi elinde kero motie otoke kobata era omweri oye niho Cherusha atebire ekirenga kiaye ekenene nokwene kiakera oyomo nabwate obosibore bwokomenya buya erio ebeke asaronge yogokinia eyamate yaye abantu bamenye bari n'omurembe bari barasomya abana abantu bamenye n'omurembe bari baragenda n'ekikanisa bandi gusasima elindo omurembe obeo ekyaro kora omurembe otayo abantu bakukuna stress n'abantu abange rero bakule na stress kwanyora n'abantu bakurate kigazi bakutiga kigazi yabo kwanyora ange sio linjera sengenja tesirwe. So hiyo mateso ndio tunakuja hapa ku campaign against. Mkiona kama kuna mtu hapa ndani wakora manganai mtuambie. Hinko reporter Getembe kurwase kinyore keiga kiaria nyaimo ekyo kegotoka imeye ward ya esise bunge ya Borabu county ya Nyamira Njefatigad Kisemba Tukosikabasio mwanchumo rigereria umugavana bwe county ya Nyamira Mheshimiwa Amos Jaribo nigabekire emeroberio wetera serikali ya county yogochia konekia buna nchire muyogosira chisemia se chiskuru au nigachakire umuroberio bokonekia kubwato kendagere gochia saborko ase chiskuru anemono erungori eyura chikobokonya borko abukwegendera ase chisemi chabo tambe na boigokira rituko nigarenge kuyakwa nigasomo igoyo mubugo chingira amasomo uyogokorekana kiro mwaka oyenekiwa se bungeria ya Kitutu Masaba na boigo oikeraniwa nigati yabarai au kurwa se county yo unagotoma muri Polycarp Okara naso musangerekano yigaho baretamo abarokigwa abalimu nabigo nabarai kurwa se chinsemo aho imeye county ya Nyamira kuchingira rituko lya amasomo eli county ya Nyamira begetensemo kuchingira kero mwaka bunenchire ya muyogo segeta chisukuru na boigo nabalimu aho kubekomokia. The Ministry of Education is implementing the development of schools infrastructure in Nyamira County project with the support of the Kuwait Fund for Arab Economic Development from the Republic of Kuwait. This project is benefiting 23 primary and 44 secondary schools through the establishment of new facilities such as classrooms, laboratories, dormitories, and ICT apps. This project is ongoing. Ukwanekerekyo mujumbe bwebunga ya Kitutu Masaba Muske Clive Nigisairo nigalire iranga inseje kiganja gya CDF nachikonyara kobaga kogendera gusira chisemi asoko bwatoka jibasari na bwego koro isi ebirasi munenchira ya mojogo kinya masomo kurwase ebunga ya Kitutu Masaba eyure yemo yabo ime ye county ya Nyamira. Over the last 2 years, we have made significant investments from classrooms, ablution blocks, libraries, dormitories, security and others. This includes, but not limited to, 55 new classrooms, 66 classrooms renovated, 121 classrooms furnished with lockers and chairs, 30 six-door latrines. Asomo sangerekano yegabo igomo gavana bwe county ya Nyamira Muske Amos Kimomenyaribo igalire iranga nazi kunyara ko bago chakera etamwe gocha kubwatoka erongoli gocha sabana abe class kirija ECD nenchire ya moyo kurwose geto na bwo kunyara ko ako omwesabo ibuli abo bagendere ko bakonyolenga jenene kubwataka na monenchara.
We have taken that step to feed all our 30,000 students with a cup of fortified uji every day. Boigo nyaliboniga gendre ko bagoteba buna igo aratunyera ko bakomenta ebisabwa gucyase amasomo yekisikuru cy'obubundya eriyo kunyara ko baga komo y'abana bange kwebundisa chikose giciranyara ko bagiko bakonya samatuko ari bosyo. Make sure that the education continue improving as our county will continue building pre-unity classes every year. And also, we have increased the funding for TVETs and the county polytechnics. Igingo ripoti rigataseni kia uwanjete kia Gatembe. Kuriga imeye kaunti Nyamira inchego nguru kwa Polycarp. Okara. Mwancho murigeria somo igo yoyo boigo nigo siasa chene kiwa hasegati yaba MCA kurwase bunge ye kaunti yo ya Nyamira banyara ko babagwesokya na kuriga ko moko boko hoyo kabeiro monogeri we bunge ye kaunti yo Mheshimiwa Enoch Kero yurusetiwe abisi abigo gendrete ko ganyo kuna chakurwase ekigambero kwene kyabuna na chikuranira emiroberio yaye ase bunge yo aba MCA aboni ko banobesokira na kuruko boria uchi asabara yamo nabana inchi kwene kyabuna nko bwatira na bare ukwana nerio geri mobune nchire moyo cyo kwene kyabuna mu Nyamira na chikonyora oburaiburo bya abigo kwego kiria na magendro ya serikali ye kaunti yo. Mange tiamba temuwate bati mulitupea speaker na ile speaker hiyo tukamera assembly ya hiyo kurukano kukero mwana inusabira kwa mheshimiwa wae karo roga amuwato kwa bataramu bali kama watana mheshimiwa wetakuwa tu mwana mwao kwa batarengere Aba tuwelera speaker bali katwa only one speaker oyole elokokero todo para ya no todo chamanga cuando manga toda speaker to gaeti supplementary ya kwa la so na ile kwa ile county social paper elinde kama na colleagues sasa sisi wale wengine ndio wapigana vita lakini sisi tutasaidia gavana afanye wananchi kazi yeye ndio tutende Nyamira na because of the few people individuals bakatilize ichoka nebibago bakundi kuboja bakundi kuitaba ndio ndio fasemi ndio wale tayari kwa anje mbaya ya tule boga moto na makombe boeme yote kwetu tutasimama imara na ukeo lungabana ndio wanasema ukera ukora kama mtongo seneta to nje bota ino mwana mtu siasa ya Nyamira yokero naye ubwatsi osegentekeka nocho ya abantu ngaiko irete ngombe okamu ukaete amana ya siasa hii kwa elele within very short time kama shu amana ya wanagabana siasa kwa elele okero kwa elele mangani kisegine kawaida si siasa ndio waheshimiwa wansi mbantete mheshimiwa wetu ukwa na telekomu magana aliye siasa nama wasani omwa aine tunagonga teranga tuko tayari kufanya kazi pamoja tusikinyo milei tu Mwancho murigeria hase chinkwane cho chigati ya MCA kurwase nseme ya Nyamira no to ikomweli wenseme ntangani kionga chinsebere turagende studio ya kabere turanyoro bosemia wagetembe mutuma komokego to kurena senseme ya kabere tugandra na mange toskare Tiana maseta kai ngakio tiana kogenda ali wona kogenda paka kore gente kina kingo kora banje kogenda ali kondeta keregentu inche ngoina bona okole kieke karaba ntumba kachiruro twali liba ndoro twali oyo ko yetura akoroka muturi otulie ngabi osineli ngo osinengi kiale oyimuturi ekaraye turiri oyo bona ndo korukoyo ngane omononti oya nonta muturi oyo tura oyonde oyo musioli kwa yano oyo ko yesiora ori otanga ko yebeta akuru ku musioli ori oyo tura muturi engabi yata makuru yana baka keroka yaji konyoro ori bono mono ntinero ko yekora pi
oye korire piwane ngabye goikaba inyoro limo tulio ye tuleti noro tigale to akale noro guchi ogakale gosenguchi sune kamate gosenga yakale mo inyore nga ya tuleti kukuru anku ruasegete kabyo kabaka mutige moekuri oyo ndi moekenama bono oyo ndi nero oyo bono oyo nga nero oyo oye nonta oye kora rende bono oyo kano go chale koru kumonyorwa monyoru no mase kai igabono kintu no twachera go changa ki abono to bagutiana maseta utiana go ryoji go seta to tiana masetoka osetoka ndirio koira na gwakorire gintu gete nego tege kubona akori mamu ara minto banda kuna gweto kirege ntege kekyo ekyo kinangeri kongo kono tiana masetoka go koira na gwakorire ngana Bagaka ninjo enembe ninjo dalome mangana mazi bagina ninjo Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo iyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mancho murigeria karibu sana sense mega ya kaberembe yamana soko gandra gusangana intwe nabono togosoa soroboti rubi asara sumurikito Innocent Makori anyara koba ga kumurikira e company yokubwatoka chinguru chomoro bwestima ya Kenya Power and Lighting Company KPLC ase yanyara koba gekorikia e faida kubwatakana no comment kana kwa bateja baya se company yo roboti oro asenchero boikirano gitambukiro gi company ko baga chinguru chestima imeyense Kenya Power ochaka kulikia faida sobokoreri bwaya ndigo giasigiture no komenta kumuborobo bateja bae aiga haimeyense ya Kenya omo CEO bwe company yo Joseph Sirol otebire gitambukiro gi company yo komenta birengo bebokoreri bwaya sensemo yo kubaga estima nigo keirire faida yo yaligetiwo mwaka oita mo engineer Sirol oeresire buna igoro yo komenta omubarobo bateja Kenya Power ya mentire birengo byebyo kubaga chinguru chestima gikiabairire goikera asibale bono to exclude anybody, but by virtue of the network being so expansive, because you'll agree with me that really if you look at where our connectivity was a few years ago vis-a-vis where we are right now as a nation, indeed at almost 80% penetration level, that is one of the highest in Africa.
Bengi nene yense the World Bank inse omurubuli bobolemi National Agricultural Value Development Project yachakire omurubuli omuye bwa magere yerige sasense mu yobotuki bwa mawa alia Kandara eme county ya Murang'a. Omurubuli oyo nigo olengete kurwa magere ya sabalemi igoro yinchera yo gusamura maua koyalinda ele koirege kigetambe atarasarika. The recent past or before then, when the research was being done, one of the program that was not taken into was the research and the post-harvest program, because people were concentrating on producing high yield. One of the interventions that we have come up with is adapting the zero energy cooling unit. With the horticultural produce is actually their perishability. These are produce you cannot keep for long unless you preserve them, either put them in a cold room or you transform them to other products. Currently, from statistics we have, post-harvest losses ranges from allowed 30 to 40%, meaning out of all what is harvested, 20 to 30% would go to waste. Okorira abonchereria abamakadamia na bagochi company chiko ya Royce Meyense barurugo kurira kubwatikana negetambukiro gieserikali kolia komende gikakie getango yokone makadamia gesirogo chensiko yense nagoteba nigokeraje kobo gwako konase sekte yegendrete gwetiro bokongwase bono egitange kyo kolengana no muwaziri bobolemi Mutahi Kagwe nigokerengete kulinde sekte iyo ebaligete mirimo abasaye gwetane kirwe 20 aiga haimeyense okomanya bunase bono abalimi nabwega baroisi nigo bagacheta makadamia y'echilingi ebillion ya munuguta ibere ayaganyete egetange gigutuguterwa romotinyo kana bo mwokoyo ekibwego gyasukiwe motu asegeka kimotinyo ndelio achake kondigwa. Naonekana waziwazi ati serikali haina maana na ngadamia hata haijali mkulima wa makadamia. Ni kwa sababu hii mambo ya value addition ndio tunataka sana. Kwa sababu siku ingine tunasikianga hata tunanunuliwa makadamia na 200, 150. Sasa ni 70 shillings. Ile wakati ni wa China wananunua makadamia, sasa tunapata pesa, lakini wakati broker wanaingia, sasa tunashindwa serikali itatufanyia nini? Section 43 of the AFA Act 2013 prohibits export of raw macadamia among other agricultural products except with the written authority of the Cabinet Secretary. And in this case, as a Cabinet Secretary, I see no... Olipotelia Ekionga Innocent Makolia. Mwanchu murigeria se roboti oro ruwe biasara no murikito Innocent Makori no tuikiro mwerio wamese kionga chinsa ibere himargo beiga gendra gutwaro burigerio byabo imiroberia gendreta sembeo andike koroga chinsa inyeni nchikore nagaiga to sanga senchira yobo ikero nchenkoro ko Clinton ndigi Wilson Makori nera to bwatera nera kurwa sense mwe muno bwe manyira. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat
MRM niko babwate lifestyle ayogocha na Roman Jinko na Wigo web design babwate igani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na Wigo na Green. Obutambe bwe mabwate iga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yega ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenya ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter